Сразу семь медалей завоевали хакасские бойцы на чемпионате и первенстве Сибири по тайскому боксу. Соревнования проходили в соседней Туве. В них участвовали почти полтысячи спортсменов со всей Сибири. Несколько дней боёв, и вот результат. Четыре бронзовые медали, две серебряные. Золото в своём весе взял Николай Повских. Совсем юный 11-летний спортсмен впервые вышел в ринг. И это не последняя победа, уверен молодой чемпион. Во-первых, постоять за себя, за семью. Ну и мне это просто нравится. Это моё хобби. Стать чемпионом России. А может, и на Европу поеду, потом и на мир, возможно. Вот такие планы. Есть к чему стремиться, есть дальнейший план, естественно, в развитии. На этот год у нас планы — это провести первенство и чемпионат Республики Хакасия у нас в регионе. Первый первенство и чемпионат для нашей республики по тайскому боксу.